Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV14. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Vous avez remarqué que votre Dyson SV14 fait un bruit étrange? Cela peut être dû à un moteur défectueux ou à un objet coincé dans le mécanisme. Si ce problème n'est pas résolu rapidement, il peut être endommagé davantage votre appareil, entraînant des réparations plus coûteuses. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, et d'un nouveau moteur qui est compatible avec votre modèle. Pour commencer, assurez-vous de débrancher votre appareil et de le poser sur une surface plane. Utilisez le tournevis cruciforme pour retailler les vis situées à l'arrière de l'appareil. Faites attention à ne pas perdre les vis. Une fois les vis retirées, vous pouvez délicatement ouvrir le boîtier. À l'intérieur, repérez le moteur qui est généralement fixé par deux vis. Dévissez-les avec le tournevis cruciforme et déconnectez les fils qui sont reliés au moteur. Soyez prudent lors de cette étape pour ne pas endommager les composants voisins. Une fois le moteur retiré, prenez le nouveau moteur et connectez-le en suivant les câbles précédemment débranchés. Assurez-vous que les connexions sont bien serrées. Ensuite, revisez le moteur en place en utilisant les mêmes vis. Si ce està de cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que tout est en place, refermez le boîtier et revisez-le avec le tournevis cruciforme. Assurez-vous que tout est bien fixé avant de rebrancher l'appareil de le tester. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veuillez nettoyer régulièrement votre Dyson, en particulier les filtres et les brosses. Cela aidera a prevenir l'acumulació de debris qui peuvent causer des bruits étranges. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons. Le réparons et le renvoyons a votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.